N'umukama inkuru nziza ya Yezu Kristu nk'uko twayandikiwe na Luka Mweranda. Hazwa Mukama. Isinzi ry'abantu ryari rigendaniye Yezu, arahindukira ababarira ati, umuntu niyazi wanje ntahebe se na nyina, umugore n'abana, bene nyina n'abashikiwe, mbere n'amagara yiwe, ntashobora kumbera umugendanyi. Utikorera umusaraba wiwe ngo ankurikire, ntashobora kumbera umugendanyi. Ninde muri mwebwe yoshaka kubaka inzu ntabanze ngo arabe ko afise ibiyujuje, kugira ngo amaze gutangura ntayiturukangara, bose ngo bamutwenge bati, uyu muntu yatanguye kubaka inzu ariko byamunaniye kuyuzuza. Cabure nuyuhe mwami yoja gutera uwundi ntabanze kwiyumvira ko abantu biwe 10,000 bashobora gutsinda uje kwivunisha 20,000. Atabishoboye arungika intumwa gusa bitekane wa mwami akiri kure. Nuko uwo wese muri mwebwe adashobora guheba ivyo atunze vyose, ntashobora kumbera umugendanyi. Dushimagize ino nkuru nziza ya Kristu. Aya majambo Mukama dushikirije uyu munsi muri Eklezia n'amajambo ahambaye cyane iri twumvise mu nkuru nziza, ngo Yezu abonye abamugendanira arahindukira arababwira bose. N'amajambo abwiwe twebwe twese twumva ko dushaka kuba abagendanira Yezu, apana ingendanyi sagarara, nukuvuga ubatijwe wese, kuko ubatwije wese akabatizwa mu rufu n'izuka vya Yezu Kristu yahisemwo kuba umugendanyi wa Yezu Kristu, nukuvuga umudisiple wa Yezu. Kandi twese bagira nti ubukiriro bwacu buri mu kugumiza ubuzima bwacu ngaho. Yezu yabibwiye bose, ni byiza yuko duhera ngaho kuvyumva neza, kuko iri jambo ry'Imana abatari bake iyo barisomye canke n'abatari bake mu kurisigura, ubona umenga bagomba kurisoma bagerekeza ku bapatiri, ababikira, abafurera, nibo bihebeye Imana batoranye kugendanira wese Yezu. Oya, twebwe twese mwibatisimu nico twatoranye kugendanira wese Yezu Kristu. Gusa nivyo umwe akabirangura muri ubu buryo bw'ubuzima yahisemwo kubamwo, uwundi akabirangura muri ubundi buryo bw'ubuzima. Tugere Kristu. Nimba waremeye kubana na naka mukagira urugo, nukugira ngo ugendanire Yezu, wihebere Yezu. Ejo niko ndategura abageni, ndababwira abageni mzohezagira nkabagira nti, urumva yuko urukundo umukunda rurengeye bijya vyose wamubonye ko vyiza bikakuryohera, ukumva umenga nivyo bigusunitse ubwa mbere kumuhitamwo, mugabo ko vyakugururiye kumva yuko inyuma y'ivyo ari umukama yamukuzaniye, ko hariho umugambi w'Imana uri inyuma yavyo. Nico gituma ivyo muzogira ntibikibaye nka bimwe vya kontra, ni alliance, ni alliance. Nico gituma uzorahira ngo kumukunda agwaye canke akomeye. Wa rukundo rw'Imana rutadukunda ruko rufatiye kuri twebwe, mugabo rufatiye ku rukundo ruri muri yo. Ko kenshi iyo turiko turakunda umuntu kubera gusa uko tumubona, ejo azoza ameze ukundi. Ejo uwo mugore washimye akiri umwigeme azovyara ubwiza bw'ubwigeme bw'uwo muveko. Ejo ushobora kuba warakunze umugabo afise inoti, ejo zikamuherako.
kuko ubwa mbere wumvise ikintu gikomeye kiri hejuru cy'umugambi w'Imana, kiguma kikugumije mu rukundo, kugira ngo n'ivyo hindagurika mu buzima bw'uyo ntibihinduka, ahubwo urukundo rwawe rumutume mu bihindagurika agumya trajectoire mutwara ku Mana. Nukugendanira Yezu ni mission waronse kuri mugenzi wawe, nko kujya umupatiri umubikira aronka mission y'ubuzima bwiwe. Aharo no kumva yuko rero n'amajambo tubwiwe twese. Bwa kabiri Yezu agaca avuga ngo ushaka kumugendanira niyemere yikorera umusaraba wiwe. Yezu agomvye gushiramwe yuko umenga kumugendanira si ibintu gusa biryoshe byo gusemagura amasoro, nko kumenga ni ibintu bigezweho twashize Imana imbere. Abantu bose uyu munsi ibintu byose bagiye babiha kaverniki vy'Imana, ngira ngo ku buryo no gukubisa ikofi yogira ati ndagukubise kuko nashize Imana imbere. Kamenga ni nk'akantu twitwaza kakaveni karyoshye ibintu kabitokesha, kakabiha insiguro zose n'amabi yose, ugasanga tuko tuyaha insiguro yuko ari ivy'Imana. Yezu akagira ati ahubwo hariho ahantu kunkurikira bisaba kurinda umusaraba, kugira ngo n'ubundi ujabutse ibintu mu mukama kandi bigume mu mukama. Gukunda Yezu kumukurikira cyane cyane kumukurikira mu nzira y'umusaraba ni ibintu bitoroshe, byama bisaba inguvu ziwe, bisaba inguvu z'Imana hejuru yo gushura kuba gushushe k'umuntu, ariko akagera hano gateba kukaremegwa, kukarambigwa, kukananirwa, pati ndananiwe. Biratahurika. Genda ubibwire Yezu, ntuza kubibwira jewe, je nta nguvu mfise nza kuguha. Ingo tubibwire Yezu. Genda ubimubwira uko nyene, niba amenye ingene asubira kukunyengeterezamwo inguvu zo gushobora kumukurikira muri uyo musaraba. Bikumvikana yuko gukurikira Yezu hari aho usanga biryoshe, n'ahandi usanga birura, usanga umenga biraremereye nk'umusaraba. Anaco gituma Yezu agize ati kumukurikira ni ibintu birimwo ubuserieux. Si ibintu bigezweho, si ibintu biryoshe, si ibintu gusa vya louange, ni ibintu bikomeye by'ubuzima birimwo n'ibiharuro. Mwumvise ingene avuze ati kumukurikira no kubaka. Kumukurikira ni intambara. Mwumvise izingereranyo yatanze ngo umuntu ngo amukurikira ameze nk'uwicara akagomba kubaka inzu ngo akaraba ko afise ibiyujuje. Nukuvuga iki? Nukuvuga yuko igihe tuko turakurikira Yezu naho bari mu musaraba, hari ikintu turiko turubaka, hari ikintu c'Imana kiriko kiriyubaka. Hamwe ugerageza kugendera mu mabwirizwa yiwe, kumbure wumva umenga ntivyoroshe, ntibibangutse, ntibigutuma ukundwa neza na bose, uvugwa neza na bose, mugabo ukumva uti ndi ku ngingo y'Imana, ndiko ndubaka ikintu, impera n'imeruka ico kintu kiriserura, kuko Imana igenga vyose, kandi byose kumwe parabitubwira ejo hahise biruhira mbere yaho n'umunsi wo kuwa mbere. Byose biruhira kugaruka imbere yayo. Kandi intsinzi ni yiwe. Ico wakoranye nawe naho kuba kugitwara mu musaraba, intsinzi guma ari gwiwe. Ni nk'ico wakoreye hanze yiwe kiruhira gupfa no gutakara. Kiruhira gupfa no gutakara. Cyo gituma iyo hari ibintu tugumyemwo dukorera hanze yiwe duhakwa gutakarana navyo. Yezu akagira ati rero ni ibintu bisaba kandi kwiyumvira kubaka. Nivyo kubaka naravye nk'ingene twubatse iyi nzu n'ubu tutaranayiheza, ngira ngo harabagiye baradutwenga nko kwa Yezu bati mwe mwatambwe ibintu mudashaka kuvyuzuza. Twabitanguye uko twari twiteze marathon y'abantu. Ukabona ingene ushobora kugira ibitangura, mugabo kubaka no kuvuga akavuga yuko hariho ibintu ushinga ubwa mbere nk'umushinge, hanyuma ugashinga inkingi,
hariho ibintu byo mu gukurikira Yesu Kristo utegerezwa gushinga nk'umushinge twubakira ku ibindi, n'inkingi zishigikira ibindi. Si ugupfa kugenda uko, si ugupfa gukurikira uko, si ukuvuga kuvuga ibisabisho uko, si ukuvuga gukora ubutumwa uko. Birasaba kwicara umuntu rimwe rimwe akaringaniza, akiyumvira ibyiza birimwo n'ingaruka birimo, kugira ngo yitegurire kujana nawe azi neza ibishobora gushika byose ingene ashobora kuvyakira. Rero ndiko ndategura abageni nk'abazani, none nk'ubu uyo mugore wawe, uyo mukobwa ko wamushimye, kumbura umubona ameze gutya, ejo nk'ubu vyoshika, sindabibipfurije, imodoka ikamugonga, umubangabanga ugahindukira, ntabagisa kwa kundi wamukunda, uzoguma umukunda? Hicara ukarikire wumve ko ufise urukundo rushobora kumutwara gushika no ngaho. Ejo uwo mugabo ko umukunda wo kubona umenga aracafise amafaranga yo kuguha ukisiga ukambara amabiju, atabironse uzoguma umukunda? Nuko gukurikira Yesu si uwo gukurikira gusa mu bihe biryoshe, niko hari ibihe biryoshe mugabo kandi hari n'ibihe bigoye. Mugabo no muri ibyo bihe bigoye aba ariko arategura ikizoryoha gusumbiriza. Yesu akagira ati kandi ni nk'intambara, ngo umwami ngo agiye gutera uwundi afise abasirikare bake, akabona yuko adashobora kumutsinda, ngo asaba ihumure hakiri kare. Bivuga iki? Murazi yuko mu ntambara ubwa mbere si ubwinshi bw'abantu bagwana, tugere Kristo. Mu ntambara za gisirikare ubwa mbere si ubwinshi, ubwa mbere ni ikintu bita strategy y'intambara, gupanga intambara. Ushobora kuza kugwana ufise miliyoni 10, akaza umuntu afise 100 mwese akabamara, kuko afise strategy nziza, afise ubuhinga yapanze neza. Bivuga yuko no mu vy'Imana turakenera kwicara mu gukurikira Yesu Kristo, tugashiraho ama strategy kumwe na mutima wiwe yingene tugwana intambara, kuko gukurikira Yesu ubu vyo intambara na mashetani, ubu vyo intambara nabo bose bakora mu mwijima, ubu vyo intambara igusaba kumva yuko uri kumwe n'umwe akomeye mugaba genga vyose, naho hoza ubwinshi bw'ibingana gute, umwihambiriye ko impera n'imperuka intsinzi ihereza kubi yawe. Ivyo rero vyose biza gufasha kubaka, ivyo vyose biza kudufasha mu gushiramwo iminyanyuri niriya, n'ivyo vyose Ecclesia ituronsa mu gihe cavyo cose. Kumenya kugerageza kugendanira Yesu Kristo dushingiye n'ubundi kuri iryo bwirizwa rikomeye ry'urukundo, niho hari strategy ya mbere. Ugo rukundo rutaronderera ubwa mbere kure, kandi urukundo ruguma rurondera kwikomeza, kwiyubura rushasha, ntirusaze, ruguma rurondera inzira y'Imana. Inzira y'Imana, ijambo ry'Imana rikagira riti iri hafi yawe, ntuyirondere kure. Najya amabwirizwa 10, kijya gihande gifatanye n'imigenderanire yacu n'Imana, na kijya gihande gifatanye n'imigenderanire yacu hagati yacu, niho hari inzira y'Imana, niho hari ishaka ry'Imana rya mbere. Hari igihe ubona abantu menga twacanganyikiwe, ugasanga umenga umuntu bimusaba yuko aje nko muri Ekutu ukambwira uti garuka dans la simplicité, heraho ibintu bisanzwe biri. Ibyo bintu byawe wumva harimwo iri bwirizwa rigororotse, ngo yanga urumva patiya, ngo hariho utuntu oya inzira iratomoye, utangiye kuzurashiramo utuntu n'ubundi bica byanga gutomoka, ucuba mu gapfungu. Ucuba mu gapfungu, nico gituma ijya nzira y'amabwirizwa iradukura mu gapfungu, ikadufasha kugira ngo tugume mu mwidegemvyo, tugume dutekaniwe, tugume mu bwiza no mu bubasha bw'Imana. Igihe cyose tuyigendeyemwo, ububasha bw'Imana butumanukamo. Igihe tuyigendeyemwo mu rukundo, twumva yuko turiko turasenga Imana, duhimbara Imana. Ariko Paulo yabivuze mu bundi buryo kandi ati ngo ni nk'umwenda udahera. Tugere Kristo, nta wigera heza gukunda, kandi urukundo rukaguma rudutumira, ruduhamagara ku ngero zindi zisumbirije, ku ngero zindi zisumbirije. Hari igihe mpora mbona nk'ingene nk'ubuzima bwanje mu busaserdoti,
ukabona umenga uko nongereza imyaka niko ibintu by'ibiresponsabilite byirunda, imihamagaro yo gutegerezwa kugaragaza urukundo bisumbira igikaguma iba myinshi karemera, gushikaho ku munota wa nyuma ushikira ubwiza bukayangana bw'urukundo. Murabona Yezu aho yagaragarije urukundo rwa nyuma ni he? Apa si muri trarara mwikoti nziza akayangana bamutera amashugwe n'ikirato ciza kuri iyo nko muri Champs-Élysées, suko byari mugabo aho naho yarugaragarije ku musozo, ariko rurateba ruragaruka rukayangana mu buninazwa bw'Imana, rukayangana mu buninazwa bw'Imana. Ndabona mwe bariko barakura bagenda bashika ahantu hakomeye aho urukundo rw'Imana ruzogaragara rwose. Gusaba umukama kugira ngo adutabare iminsi yo kubaho kwacu ize iraza itwongerereza kumva ko turiko turatsimbatara turashikama rwose mu rukundo rw'Imana. Hamwe no mu guhumeka kwawe kwa nyuma uzovuga nka Tereza w'umwana Yezu ukagira uti mu bisanzwe simpfuye, ngiye kugwa mu rukundo kuko nagumye mba mu rukundo. Murakagwa mwese mu rukundo rw'Imana.